Saluton, carai amicoi. Lasta tempe, eh, vi versaine rimarcis che mi estis pli activa pri la lingvo lingua de planeta ol pri esperanto. Estas pro la facto che ne estas tiom multai lernantoi parolantoi en tiu lingvo, quiom en la esperanta comunumo. Do mi sentas min devigita helpi tiun promesan lingvon cae etsch planascrii reteion por di, ciun non i povos distatigi, uh, lao besonoi uh, usante la platformon Github. Tamen mi ne cessis activi Esperante. Mi etsch accetis uh, novan libron, tiun ci, enhavante uh, Esperanto grammatico clarigoin, sed en la Franza char mi besonas specifain prescriboin de quelcae reguloi, qui eh, un mi chatus mi avitse clarigi alla franso lernontoi de Esperanto, qui ui segvas min sur mia dvitra conto, qui e mi quelc foie alsutas materialoin. Do estas tio por hodio, se vi comprenas la franzan, vi trovos ligilon algi, en la prescribo de la video. Dankon pro rigardi kai gis la revido.